Tovar dam bom mo jo. Jo. Tovar klong long masi jo. Ya, nalo lake ho kedampo ho. Gari motor do ingko pulo lake ho. Ya. Pangple lo, pangple lo. Mekrai la. Itum, la do hari puso tovar ke. Tovar kachingkin nai long hedi. Pur vak da. Apur ma vak da. Gari damlo. Oh. Ok seju lo. Coba lang cha hala ke. Lake. Baklai po hala ke. Vak tak lo. Ke netum ke siksak lo. Oi, mekrai lang. Sinta lo. Itum la rong throk senior ke ke. Hei, don atum. Vak dak ti, coba lake, lang ve vak dak. Adi chitim long mai tovar kachingkin, adi meni, pur vak dak lo. Pur vak. Egoli, jirpo atum, phi atum, phu atum, po atum, pai atum, ni atum. Ilitum he. Dhorom he, dhorom ang chipupedet nangji. Itum Karbi Anglong, me nangji, chok nangji, jakong horang dun nangji pulote hedi. Komat me abangke Christian dunjuilo seta, kopi akai pen ajok ne, kopi akesung pen ajok ne Christian dunjuilo. Seta halabangso Christian kedun abang ta, Karbi aron atang ke kethek peme pute papaklang ne. Alangli ta aphan ta khang kedet nangji. Angho dipdet nangji. Neli abangke mathadam ke hedi. Thanji an na papathan nang, klem an na papaklem nang. Mane akimi akam an ke papaklem nang. Lasi ilitum he don atum. Jasemet abangke itum ke angri si dun nangji. Athe siri nangji, Karbi pu he, Karbi pute athe siri nangji. Non abangke don atum adha Karbi puta nangklanglo. Nei, adha Karbi pu kipu labangso kaningje atum aphan, nelitum comment pangrum bomlo. Lasi, Christian dunjuilo pute adha Karbi le ma. Bhokto dunjui pulote adha Karbi le ma. Be anai Bisu Hindu dunjuilo pute adha Karbi le ma. Dhorom ke, thengpi rong arnam inut pu alam dola. Thengpi rong arnam inut pu neli sar pu alamthe alam kali don atum. Lasi thengpi rong arnam inut pu abang ta papaklem nang, thengpi abang, thengpi aphan kardom aphan ta papardom nang. Langroi aphan kardom abang papardom nang. Langsun aphan kardom abang papardom nang. Kumlin aphan kardom abang papardom nang. Murti aphan kardom abang papardom nang. Lasi la karkli kaphejo lapen anparta girja prasina aphan ta, dhup dhona pen kam kadi atum lapen hala abang kekirton atum ta pakirton nang. Chiputot nangnelo, jasemet abangke ilitum ke kesung ahut abang, dun sangrang abang kalidet nangji. Kesung ahut abangke dun toi, cherap toi, aklai isi, apeng isi nangji. La dhorom alam pen kopine ne ketokdun, dhorom alam pen kachipudun, totdun, ke-plus dun thap, kebat dun thap arat atum ke lake Karbi pivir nang pu atum lo. Lale comment ke munthi lo nang don atum, neli ahin pen ke lasonsi kamunthi damlo. Hala, dhorom le, jonghe nangthe nangtang, chepangtang rat pusita a-Karbi atum jongsi isipet do deli pute, ilitum aron ke pusi kehai unpo ante. Ilitum aron, ilitum ahutur aphan chepejok nangji pute Karbi lote Karbi lahai abo bada vera chedamsai chevangsai hedi. Neli lasi Karbi ta nanglitum pitong puji ne chinine detlo he. Aron alam abang social media along ta vang-o-edet nangji. Jasemet keklem atum bang klem ning hang ta ano paklem lonang. Pulo he neli ning kamatha dam. Lapen ne rat aphan kachiningri dam alam abang ke jo. Ai don atum. Hala Jiten Phangcho aphan he comment tokdun rere no. Pudun tot rere no. Alangliphan ta jinso nangkoklo. Ningkan ingkoi ningkan thomkep jongsi kehai helong doret pute monit akai ko-an lo kai arji kedi. Ke la-an, ningkan thomkep bak jongsi lahai ale ave, ave kachisong chisong ret pute monit life ke borbat lo lake. Borbat lo lake. Hem rit chubo che ke he. Osomar kacharli ta dak tikup bidet po. Lasi kadokave Karbi arat ta chepaborbat thap nangnelo. Ahok, Jiten Phangcho sangho pangan neli si pon ke hai em long. Isi pondetlo lake. Alangli bapa kam bapa klempo, alangli men pa jok alangli ta elong bak delong don thek te lahenlo kenangpo ke ante. Si don atum choningrilo, comment langno ke pir ret ke ale ave ti ho. Inso tha alangliphan ta he. Thangta ason ave mati di. Non asomar chan chida asomar bikrai lang. Lapusi comment kepidun ret anparta aning pangsam rong si kemelo. Neli kar-i ta he di. Lahelo Karbi mati alangli ta.